Canteen la. Ni toast. Ni tuni thingpi di. Kha, i program ding kha recording tangval Khaiminthang, aman a hun hung lua ta. Hun panna pauchapna i matpi ding ah khan, Nu Zamnu ti himaleh ama lemchan lona ziakin, tu zingkal kha Nu Hoinei, Bial WSO Secretary, aman i kikhopnate, Hoinei, aman i kikhopnate haw Pathian malsawmna i don theina dingin, hun pat pauchapna mang dingin ama i vak hiatsak a. Pathian chawihoina mipi la sakkhawmna, eima puipi ding khan Lingspai YCO te hung hi ding ahi. Tu'hin a masapen in Nu Hoinei Pathian kiang a panpi donna, pauchapna i matpi ding Nu Hoinei, WSO Lamka chung Pastor Bial a WSO Secretary, ama hun hung kilâk kha le phan e. Pauchapna nei ding. Lei leh van leh a sung um zosia siamtu, bangkim bawl thei, bangkim zosia chung ah thuneitu, Lalte Lal, Pathiante Pathian, hotute hotu, aw Lalpa, nangma'n tu zingkal, zingkal phate haw nang lei musak kit a, Lamka chung bial ah Lalpa, nangma chate haw, nangma chawihoi ding leh nangma pâkkhawm kit thei ding ah nang in hun pha leh hun thaveng tak mai nang lei siampiak kit ta ziakin, lopina leh chawihoina nang ka hun pia leh kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Tu zingkal hun hin Lalpa, ka program dingte haw a ban in ka hung simdok ua, la chawihoina la ka hung sakna ding ua la puitu dingte haw le Thagau Thiangtho in hung umpi inlang, la hung pui zing lai ua Lalpa, Thagau Thiangtho in a late haw le nang hung mangcha thak ah, mipite haw'n ka sakkhawm hun sung ua Lalpa, nangma chawihoina la kipat in nang in ka hinnau in nang in thu hung gen inlang, nangma hung kichawihoi dingin nang ka hun chial ahi. Lalpa, nangma chawihoina la ka hung sak dingte haw zosia le a thak tak mai in la khut in ka hung kawlsak ahi. Zia ban ah chun Lalpa, nangma chanchinpha puang ding thu le a mun a lut a, Thagau Thiangtho in nang in hung mangchan lang, a kisingsaknate haw nang in a thak tak mai a Lalpa, nang in hung matcha piak a, mipi a taikhawmtute haw zosia â ding ah thagau lam ah malsawmna ka don theina ding ua thugentu nang in a thak tak mai hung dinpi a, kul leh poimaw la sakte haw nang in ama mangcha a hung puangzak dingin nang ka hun chial in ka hung ko ahi. Hunteu haw a bul ka hung pan tau a, ka hung kimatchâkna ding zosiau a tawp tiang ah la Thagau Thiangtho nang in umpi inlang, la thu ka ngaithâk zing lai ua, ngaithadawk a na thute haw le Lalpa, lungthim ngaituana kihong tak mai ah ka ngaithâk ua, thagau lam malsawmna ka don thei ngeina ding ua nang in ka hun uh a bul a pat a tawp tiang ah la Thagau Thiangtho in nang in ei umpi a, ka mau ei pui dingin la khut hat tak ah hung kivopsak in ka Lalpa doi tak Jesu Khrista min in ka don hi. Amen. YSOte khut in amau phan a ti dan dan in i pe thau ahi. Hello. Tu zingkal Pathian chawihoina la i la sak masak pen ding un, Jordan lui lian kam ah ka ding ti la kha la number 321na. kit hitin u. Lalpa Pengkul number 287na. Pakhat a la sakhawmna lai hitin u. Aw khawvel gitlo thimna hin. Tuna ban in a la chia hitin un, thupuan hun. Lamka chung Pastor Bial Secretary a kipat in thupuanna ngaithai tin. A zaw zaw hile special number, Pathian chawihoina la sa ding Bial Choir te hi Emau Church te ahi ua, Emau Church YCO te ahi ua. Secretary thupuan a kichai chai leh ei hung ding kit se lo in, Bial Choir te'n Pathian chawihoina la hung kisak piak intin un, amau kichai chai leh Emau Church a YCO te'n hung sunzawm ngal leu. Tichun, Pathian chawihoina la sak sung ah hin ushers te khan thawlawm ei la khawm piak intin un, Pathian chawihoina la sak sung ah ushers te'n thawlawm ei la khawm piak ding un amau le va hiatsak ngal hi phan e. Tu'hin bial secretary hun piak diu. Pathian in hun pha ei pia, tu zingkal hun hoi tak mai program teu sunzawm kit hin lai ding ah, i mau ei puitu Pa Pathian chu masa lopina chawihoina i vak pe masa hi hen la. Amen. Khawmpi chibai, i leng un khatvei khut vak tung hitiu ma. Kipâk um e. Thupuan ding khat le ni um a. Taksa hatlona ziakin tu zingkal conductor ding Upa Lalsâmgin bial member ti himaleh, ama hung pandaw lo ziakin Upa Liansiam hung pang ahi. Chun Nu Zamnu Mathal ti hile, hatlona ziakin hung pang thei pua, Nu Hoinei bial WCO secretary hung pang ahi. Zia zaw phat tak chuleh, tu sûn kikhop pel ahin, prize zani khan competition nuam tak mai a kimang a, zia a result chu a kihe nai chet pua. Competition conduct ding a la kiguat YCO Lamka chung pastor bialte'n result puanna leh prize hopna ei nei piak intin u, dâk 1 ahin. Zia zaw phat tak chule, bial WCO te'n pauchapna hung mapui in pauchap khawmna le nei ding i hiu, kikhop pel hileh. Bial WCO pat ah thupuan ding um ziakin, i khawmpi sung ah gamthiangtho solfa tawh kithua a la tup kha zok thei dingin um ta. Zia chu a hung kizok phat leh, kawmngai tak mai ah a la chawk dingin a la kisingsa chiat dingin i va kihetsak a, a man ahile dangka 200 hi ding ahi. Chun, khawtualte hin biakin hi a la sak uh hi zo nailo ti hi kilua zing ahi, khawmpina ding ahin. Zia tuni a khawmpi a hungte zosia'n biakin sakna i kithuapi theinau um sun chu, in mai ah hin kikhop pel phat hileh canteen a um a, nêk thei, theituite leh thil chi chuam chuam a zuak ua, zia kha i va chawkpiak ahile biakin sa pang tina ahi ti ka hen. Sum nei kei lo um le la, a manager lam tawh la kibat thei u le la, nau vangphat hi'ntin. Tu zingkâl hi i khawmpi program khat ah chun Missionary Day, EOC Missionary Day ahi. Ahinla, bial khawmpi hi tawh hung kituak khâk ziakin, tuni ah zingkâl thawlawm hung kidawl ding pen hi missionary thawlawm hi ding ahi ziakin, zia chu local mission boardte khut ah lut ding ahi ti le vak puang vak ahi. Tuni hun ah bial committee in hung gel veng veng in, bawlkhâk le hi chet lo himaleh, a phat hoisak le la i zui zom ding, hoisak lo le la i zui zom lo ding. Bial khawmpi sung ah, bial sung ah biakin zosia zing leh nitâk Pathian ni khâk ding ti thu a kipia. Zia chu committeete'n le zana leh cooperation kipia'n biakinte khâk in, zia lam ahi kikhawm ding a mi zat long khawm ziak un, bialte la chung un kipâkna lian tak mai a kinei a, Pathian min in kipâk thu hung gen ahi. Nitâk lam program ding hung sulang ing ka. December tarik 7, kum 2025, dâk 5 leh kim. Recording, Pa VK Thiandal, Thingkângphai, conductor, Upa Hawlpau Baite, bial member. Hun pan ding, Nu Hoibeng, K Sinaiphai. Mipi la sak khawmna um intin, zia chu puitu dingin Emmaus Church YCO. Thupuan, Secretary, Lamka chung Pastor Bial a pat ah. Thawlawm um kit intin, zia hi bial pungvukna hi ding. Lântu dingin Upa P Spaulal, Vengnuamphai. Special number, Bial Choir, Vengnuamphai YCO. Thugentu dingin Reverend Robert Haulemsang, Ministerial Director. Kipâk thugenna leh khawmpi khâkna. ama Reverend Siamzakhai, Bial Chairman. Hi chu nitâk ah i program ding hi Pathian hepina tawh lim tak mai ah i khawmpi, nitâk hun a le mangkhawm kit dingin i vak kihetsak in i vak kichial ahi, ka kipâk hi. zingkal a kha i program a, a la chuang kha lo himaleh Pathian chawihoina la sa ding le mi um a, thawlawm lantu Upa J S Kailal, Vengnuamphai ti ahi. Thawlawm latna hung kichai chai le zani Vengnuamphai nupi leh papi pawl, tichun Imau Church nupi papi pawl, la pawl competition na sak pen kha, thawlawm latna kichai chai le Imau Church te'n Pathian chawihoina la ei sak piak ngal ding un amau i va hetpulsak ahi. Pathian ma kun in pauchap tiu. Lalpa ka Pathian u, bangkim hithei, la hepina'n la chate ka mau lei pui a, Lamka chung pastor bial 18 vei a tinna bial khawmpite mang thei ding ah hun pha ei petu la min ka hung chawihoi leh kiang kipâk thu ka hung gen masa ahi. Lalpa, tuni hi la thawkit ni ahi ban in, EOC bial pumpi â ding ah Missionary Day ahi. Lalpa, tuni hin chia masa lawipate'n a la patdaw gamthim nasepnate khangthakte'n sunzawm thei ah, la malsawmna lei donsak ziakin Hallelujah, la min ka hung chawihoi kit ahi. Tu zingkal hin le Lalpa, gamthim a ginglote â ding ah gamthim nasepna ding ka nei lak ua sum leh paite haw hung dawlkhawm thei a, la malsawmna ka don ziak un le la kiang kipâk thu ka hung gen kit ahi. Tu zingkal hin Lalpa, thawlawm dan chuam chuam la pulpit thiangtho in koi in a hung um a, huanthaite leh anchanghamte leh hospital local lam ah pat sawm ah pakhatte, missionary boxte leh thawlawm tu zingkal ka dawlkhawmte haw Lalpa, a hung petute zosia hi nangma'n la van hausakna malsawm a, la lalgam nasepna a tam zaw sêm thawdok thei dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Tu zingkal hung kichawikhawm thawlawm zat chuam chuam hi Lalpa, nangma lalgam kêkletna leh amau amau mun chiat ah lawting tak leh phachuam tak ah mat ahi theina dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung lân ahi. Amen. Church nupi papite kham. Do, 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 mi, so, do. Do, so, mi, do. Hallelujah, hun chawihoi ka Immanuel, chawihoina le Lalpa zosia, kumtuang in nang ahi e. Hallelujah, Hallelujah, Amen, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Khawvel mihing nam zosiate, van mite tawh lungkigual in, lei tanna thisan zal a chun, Salem thak tual lai a leng ta. Hallelujah, Hallelujah, Amen, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. kihoite le van mite a gen sem pua. Hallelujah, hallelujah, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, amen, amen. Aw, ei hil in a thutan hi, gan ankuang leh hamse dawl hi, lei Eden leh van lallukhum, Salem thak a kizop dan hi. Hallelujah, hallelujah, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, amen, amen. Upa nin chia tawi ding thugentu Reverend L. Kupboi Baite, Executive Director, EOC. Aman Pathian thagau pawlna chang in hun a doi bang tak a mang dingin thugentu khut in hun um ngaite pe tha tau ahi. Khawvel gamsungte haw, tin, bial khawmpite haw le i la bawl theilo hunte haw a la um a, pandemic ziakin kikhawm theilo in, bial khawmpite le mang theilo in i la um a, zia zaw chun gamsung buainate haw ziak ah kikhopnate, hawna Sunday tawi gual ah kikhawm theilo ah i la um lai un, tuni a bial khawmpi thaveng tak mai ei matsak ah, zia gual hun pha ei musak Pa Pathian chung in a masan kipâk thu um hen lang. Zia ban in kei, esa kei a chu, tu'hin kâl hun ahi tak ahi, ding tâk chu kei pua hile, bial committeete haw lemguat thiamna leh khawmpi ngainatna i ti ding, khawmpi ngainatna ziak ah kei le zia tak mun, hun poimaw tak mai hi lua ding ah guat ah ka um ziakin ka kipâk a, bial committeete chung leh Pathian chung le kipâk thu ka vak gen hi hen lang. Zia ban ah bial khawmpi ding uh kigen thâk kipat khan, i tak biakin sakna hi ka kiman cheng leh ka va tai lut zaw ta. Bang gual in a bang khat diu ti kha, a chung kikhu zaw nak nak leh bangma lungkham kei un ka va ti sek a. Ti hin, air condition nuam tak mai, veng tak mai, biakin lian tak mai, veng nuam phaite la sau a, amau tawm ngaina, bialte'n le a za lu zo ngal thei ah, i vak umte haw hi lungdam a um a. Hi tak mai ah, i tak khawtual, veng nuam phai, EOC kochuamte kiphalna, tawm ngaina te haw ziak ah khawmpi tak mun i mang thei hi ziak un le, amau chung le kipâk thu ka vak gen hi hen lang. Khawmpi min ah guat ah um ka hina tawh kiton in, bang bawl thei um kei le le tuni ah i gual ah bial khawmpi mangtute haw zosia la leng un ngaina tak chibai ka hung bûk ahi. Zani khan bial khawmpi tu hi K. Tonglon, Kailamtang, Lamka nuai, Lamka chung bial khawmpi mang i hiu a. Zani khan Ministerial Boardte saina nuai ah seminar bial khawmpi sung ah mipi chia khawm lemchâng ti in, Kailamtang ah khawmpina in seminar na in ka va pang vak ua. Tu'hin zia tak hi hun hi ka hung lâk ai le, kikhop pel leh prize hopna um ei, zia khan prize la ding le ka hilo ziakin, eu bial lam ah Lamka nuai lamte seminar haw um ding hina tawh kiton in, ei le bial nei ka hi tho ziakin, Lamka nuai lam gel suk ngal dingin ka kisingsa. Ka kisingsak dan hi, thugen hi chawm a chawm ahi, i program kha. Zia tak dan ah la pawl zani competition a pen hung sa kit dan vang vang leu chun, a tak hi kei leh kipel vak talo ni di aw ti aw bang kha ka ngaituana um a. Bial khawmpi Pathian ni zingkal tak 12 le ting nailo pe ding ding chu ka ti leh, ka ngaitua leh, bang gual hin kisusau diam ka ti hile di, suksau ding ka ti ziak a chu la lau thawng in ti un lang, sau dik lo ding ahi. I kum thupi gen tawpna le hung hi ta ding ahi. Kum thak ka thupi chuam nei ta ding, tu tha December tha na na nai chu Christmas thupi i ti diam, Christmas lam, Christmas ni khat ni ni chau mang ding kum khat ah i ngâk lel ma ma, ni khat ni ni chau a kha sermon le hita hen lang a late haw bang le, Christmas i ti hun chawmcha hi ziakin, November tha kipat khun Christmas la kisa pan ta le le ut um ing ahi. La hoi tak tak Christmas late haw i nei u, Pathian jal in ei thingtâng mite i vangphatna, a thu leh la ah Pathian in ei piakte haw hi a man a tam a. Ziaziakchun late haw bang le, thute haw bang hile, December sung na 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 chu Christmas tanchin haw bang hi gen ding a pha tak ahi hile le tu, i khawmpi thupi nei hi ziakin Christmas a ding tawh kiton, kimix tua in, i thupi mangcha in holimna nei ding kisingsai ding. Evangelical Organization Church, Lamka Chung Bial Khawmpi a 18 vei channa tiang ah, i mau hung pui ah hun pha ei petu Pathian chung in kipâk thu ka va gen hi hen lang, i kum thupi i hetsa sa hile le, i kum thupi hi hung sim ing ka tin, kum tung ah January pat ah i la sim uh, i la gen uh ahi ta le, kum tawp ah i gen tawpna le hi ta ding ahi ziakin, i kum thupi, Korinth thot khat bung 16 châng 13na, Korinth thot khat bung 16 châng 13na, kiveng unla, ginna'n ding bet un, hangsan tak leh hât tak in um un. I kum thupi hi ginna'n ding bet in ti hi. Ginna i ding betna ding ah chun a ban kha i sim ei chun hangsan tak in, ginna i ding bet theilonau hi bang ziak em ti i hangsan lo ziak uh hi. Hangsan lo chu le a ziak um kit ahi. Mawk hangsan lo in ti lo hi. Mi dawilo i ti chu le a dawilona ziak um ahi. Bang ziak a hangsan lo i ti leh i hetchian lo kha kihangsan lo ahi chu. I muchian lo kha kihangsan lo ahi. Hi chun ginna i ti phat tak ahileh chu ginna chu kimu theilo ma le hi. La ginna hung etsak in ti a ginna etsak thei le hilo ahi. Ginna i ti chu Hebrai ziaktu'n a genna ni, mu hi nailo hile kinepna, a um ngei kinepna chu pen kha ginna ahi ziakin, ginna chu kimu lian theilo hi zing. Ziakin chu muchian theilo thil ah chun kihangsan theilo mai. Zia chun i hangsanna ding hi i het a ngai a. I hangsan lo ahileh ginna ding det in ti in chu, bang chu i gin a, bang ah chu i ding det di, i hetchian lo thilte haw ziakin kihangsan ngailo ahi. Khualzinte, ahiloleh gari chuang ngaite haw le, gari chuang kha vek i hiu a. Hilele gari hekte i en a, i muang lo deute chu kilauthawng ahi. I muan deute chu bang gual in hek pen lang, a suk a to in sawilum leh le i muan ziakin khawk kisa lo ahi. Second driverte, second driver ka ti chu nute, numeite, second driverte haw hi a la lauthawng sek ui chu. Driverte kha gingcha sek lo. Ka veng u nupa'n khat hi A pa un gari he kha, zia khu mi khu la mu em? Zia khu gari hung khu la mu em? A pau kha suang ma ma lo di, a tawp a pau le lam pa kha a ding ah, a kum ah nang mu he ka. I suan lote chu kimu ngam lo, na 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 kha kihangsan lo ei. Mi i suan deu hung hi ei leh i hangsan a, nuam tak mai in gari le kichuang thei. Zia gual ma bawk chun ginna i ti phat leh i gin pen kha i suan lo ei leh vang chu kiging zo tak tak lo, kihangsan zo lo ahi. Sapte'n lekhabu a cover a judge tiu, book judged by its cover ti diam, book judged by its cover. Lekhabu a sung a thu bangma sim nailo, hilele a cover en ah, a bu kawm kha en ah, doilo ding, a kawm en a doi zing, mi min tamtak zia chu ahi. Lekhabu chu a kawm um ei leh a sung a thu um ti nai. A sung a thu um pen kha poimaw ahi. Tun le Christmas ahiloleh mo lop ni, mo thâk ni, ahiloleh bang program mat ni ah mi thilpiak dingte khu lekha'n hoi deu in cover i bawl a. A cover khu le a kilawm thei ding lam i bawl a. A cover et mai ah kuama lungkim lo ahi. A sung ah um pen kha mu ding kha min tuk chi ve. Bang gual in cover hoi le le, a cover chau ah lungkim zing ti mi um theilo ahi. Ahinla tulai gingtute haw ke dei chun, munak sia la sim lote'n le December tha issue kha lun sit in, ei la sim piak unla, editorial ah ka zik. Christmas i ti hi chanchin kipâk um, vansawlchâkte'n belampute kiang ah, tuni'n nau â dingin David khawpi in lampa hung piang tai ti a hung gen deu a, lau kiu in, chanchin kipâk um ka hung tut hi. Christmas i ti chu chanchin kipâk um ahi. Hiziak maleh a chanchin kipâk um pen a kha eu buai lo in, a decoration a te'n i buai u, a van a te'n i buai u, ziklo dan a hin i buai u. A Bible thu ah, a Pathian thu pen zaw kha kibuaipi talo in, tu chung i bial khawmpi â ding a le, numeite chu min si lam in vak hung kipan kit zel le, bial khawmpi di ti he tu kipat a van, kivanna ding a la buai ta. La pawlsa dite le bang ah kivan ding ti a buai. Nute le bang gual ah kichei ding ti buai. Puan a âk ding tawh puan chen ding ah kimatch na diam ti, lupna chung a dâk u, a koi u, a hun tai a tiu kha hung kithuam u leh dik hung sa kit lo nalai. Bial khawmpi ah hin thugenna le li vei a um a, ahiloleh thu leh la ah bang malsawmna ka dong diam ti sâng ah bang gual in ka kivan diam ti kibuai zaw ta. Hung tung ding Christmas le zia gual ma bawk ah chu bang sa nêk ding, bang gual a bawl ding, decoration bang gual a bawl ding, bang gual a kivan ding, a van lam ah kibuai ta, a cover ah kibuai ta, a sung ah gift um pen ah kha kibuai talo in, a sung ah kha bang um diam ti buai talo in a cover in i buai gam ta. Ziak a chun a cover na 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 chu kihangsan lo ahi chu, a sung ah um kimu chian nailo khan kihangsan theilo ahi. Kihangsan theilonau hi a mugil i tun lo ziak ahi. I buaipi thilteu haw hi a pawlawng in i buai gam tau a. Ziak a chun i mu chian pua a, lottery card gual in, tulai WSOte hita leh, Matalamte hita leh, pai tak tak hem, kochuam in le lottery lam hung ha bawl thim u. Lottery chu unau Chingkawn lamte gen dan hileh, A vaicha a genthei leh kuama kisimmaw lo, lottery um lai si kuama kisimmaw lo le. A result pawt masang si chu kikinêm chi dei chu. Hile result hung pawt phat leh a mante chau kha a man in mai a dang lo si kha thaw. Mu nailo a kinêm hi chu. Pathian thu i ti hi lottery card tawhbang hilo ahi. Lottery card chu a man ding tawmcha cha um ahi. Gingtu kitite haw zosia le lottery gual chu hile vang chu vangam kai ding chu tawmcha ki ding. Hi ziang maleh kuale a ging tapo, chanchin kipa umna ua ding ka hung tutpi pen, zia chanchinpha mutute, khoi a hem Judate la lungpiang chu ti a, a piangpa hawl lo ah, a Bethlehem chau kha, Bethlehem khua a gibûk chau kha i va buaipi leh vang chu hung piangpa kha a la kimu pha chet lo e. A min khum ding chau hem kha buaipi a, Bethlehem tiang va tung, hilele nausen mu lo a um khâk thei. A hung piangpa a va en a, chiate, vansawlchâk in thu a piak gual ah, amau le khawdang lo in zing le le ti lo in, thu a het het u chun, chanchin kipak um ti a het het u chun, belampute chun a belamteu nusia in a kipan ngal u, a chia ngal u. Gan an piakna nausen kisial chu a va mu a, chibai va bûk u, kipak tak mai kile u. Thu kigen pen chu a mit ngei un a va mu a, a va het tak ziak un kipak tak mai kile kit u. Tuni a i kipak theilonau, i hangsan theilonau bang ziak i mu chian, i mu ding pen u mu lo ziak u, i nei ding pen u i neilo ziak u kihangsan theilo ahi. A cover in, a mêl et in i la en kha sek a. Vaipheite singer ah i la nei masak pawl uh, U Saineithang, S N Thanga, Lengkul la pen khu, u kun het ding u the kun. Lengkul kiti chu a kum in ei puai, a mi in a mêl in a put zawk ahi a ti kha la. Lengkul ti tam kha mai thei. A gen chu bang, pauchang ti chu lengkul i ti phat leh chu a kum tam tina hi. Hile ama'n a gen chu bang, a mi, a mêl ti le chu lekhabu a cover a kijudge tawhbang. Hi chun mihing chu a mêl et ah, ahiloleh i ginlut chule i vak et thaw ah, i mu dan ti chau a kha kiging ahi. Tulai social experiments a tiu a, YouTube vel ah hin a tam ma ma ing a, reel kiti, thuanthu chomcha cha vak kithaw khawmte haw, thil dang dang, mi genthei, ahiloleh mi hausa tak takte haw bang, mi genthei tak mai ah vak kivan ah, mi approach a bawl u, mi kiang ah nêk ding bang a vak don u. Ziate haw min reaction a bawlnate haw khu, mi hausa hi lam he kei lo, genthei ti dan deu ah simmaw tak mai a la ho. Ahileh khat in lungsiat tak mai ah a nêk ding bang a vak pi kei leh, ama'n sum tampipi vak pe in, a panpipa kha mi genthei hilo in a lim thaw mai mai hi. Ahiloleh hotel thupi tak mai nei, a sung a nasêm le mi bangzat hem um, a hotel nei penpa, a manager hilo, a hotel, a owner ti tai ti, a hotel nei penpa bang simple tak ah va kivan ah va chia, a nasêmte'n a la helo. Tak hi nang lutna ding hilo ahi ti bang, a la nawdok kit ti bang. Hetchian lo ziak ah, a hotel nei penpa, a in nei penpa le nawdok um. Tunin gingtute haw'n le zia gual ah chu ahi ti pen pa kha a le he kha talo a, a kilâk dan a hem, a bêl put dan a hem? Jawlnei Samuel in David sathau nu ding ah a chia lai a, a ute a mêl in a la et thaw a, Pathian in a mêl in en tin, a cover a et a, a kituamna et a, a kivanna et a, a mêl a et mai a. Zia khan ei un i ginnau kha zia khan i la nga sek ua. Zia chun kihechian sek lo in i la buai sek ui. I ginnau a det, a det lona, i hangsan lona pen, i mu ding pen kha mu chian le hin, zia phat tak chu le hangsan. Hung ding ding Christmas le bang gual in mang dim, bang gual in i kisingsa em? Mi hausa inkuan khat hin chapa sun chitna nei u, kum 3 vel mi. A birthday dingin mi lawi leh pai tamtakte haw a chial u. A inteu thupi tak in decoration a bawl u, mi hausa i ti chu a compound u chu le a nuam a compound u a chei u. A compound sung u chun kisilna swimming pool ti hekte haw le a um a. A la zia tak mun ah a chia khawmte leh in neite haw chu birthday mang a mi ko khawm, birthday mang a chia ahi zing lai un, a birthday neipa kum 3 mi kha mi naupang um khen lai tak ahi ziakin, khenkhatte haw kha kimutua, khalo kimutua, lawipha ti a, kihotua, kiholimtua, ahiloleh decorationte haw kha pâkcha a, ti khan amau nop tak a um lai un, khawhe phalo um lai un, a birthday neipa kha la limsak kha ta pua a. Birthday neipa chu a la tai vel vel, swimming pool in a la khe lut kha. A hawl vel vel u leh zia tak kisilna mun ah chun a thisan mu dawn hi. Tunin gingtute Christmas mat ding uh hileh a incheina hem, ahiloleh lawi leh pai pha, ahiloleh insung mite, khua la umte haw hung pawt ah, ei u i kilim bawl lai u a um ping pa, a birthday mat pau kha hetmil khâk ding thil la um tak mai. Mi chu i hetchian phat leh bang gual in kivan leh le kihechian ahi. A mêl mu lo le hile mi i la hetchian sate na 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 chu a aw un le kihe. Vaiphei veng khaw phat lai ah, zia Lingsiphai, Tualnuam leh Lingsiphai um, hawkhawm le, Lemguatte, hawkhawmte unau. Min confuse zing in sek u. Khatvei châng leh a van u bang hung kisâng u kha min ko khial khial in sek. Kei chu ka la he sek a, mi ban chu a aw u le kei chu khawthim nuai ah a van u kisâng leu leh a hung pau leh a aw u kihe chu maw. Mi la het ngaite chu a aw u le a mêl u mu chian lo le kihe. Ka upa chanu a neu lai a khawsikpi ziakin damlo in, tin, tu hun le room khat in a um a, te ho a lum mai mai ta. Hile a neu lai ah a kihel vel thei ah, ahiloleh insak inthang, nite dawl, pate dawl dingte haw a la hetsate chu a he ma ma ing a. Mi a hung u in mai ah, a aw khu mai mai u le le a min u ko ing thei. Ama'n chu mu lo, a mêl mu lo. Kei lawinu bang chu in vak tung ei leh gâl a pat ah, a lam zaw ding a khu le he hei leh kilawm, Zokimnu a la ko zing. Hetchianna a la neite kha mi i hetchian phat tak leh bangtin, confi i ti pen kha le, muan ngamna kha le um sek e. I gin uh Pathian hi hetchian lem in hangsan ding i hiu. I hangsan lonau i hetchian lo ziak uh kihangsan lo ahi. Ginna dindetna ding ah i ginpa kha i mu nailo hile i hetchianna nai leh kihangsan ding ahi. Zia chun i hangsan lo ziak ah kidet sek lo ahi. Ginna kidindet sek lo ahi. Tunin hetchian i tin uh muchian leu in, bang gual tung in le le, i masang in bang tuak ding hile hinle, i maban ah i tuak ding haksatna bang gual um le le, Zia chun ding det thei ding i hi. A tawpna le hi ding. Bial khawmpi ding sipai mat u khan, eu veng pat nu khat Nu Zovi la sâng ka hung pui a, tuni zingkâl hun a hinle, zingkâl ah ka va gen kawm, nu buai tak hile le, Nu Tingcha Khongsai, ka hung puidok kit a. Ama'n la khat ei hung sak piak intin, hun tawpna ding le hi dingin. Timothi thot ni bung 1 châng 7na. Timothi thot ni bung 1 châng 7na. Pathian in launa thagau ei pe pua'n, thilhitheina leh hepina leh kithununna thagau ei pe zaw ngal a. Pathian cha, Pathian cha dik tak i hi chun launa thagau chu um lo ding. South India film khu kei ken nung se, TV film gel kei leh South India film khu ken se kei chu. A hem, a starring te hat a hat lo in tho khu kei en pei lo hin ka ti. Tangval na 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 chu hat te ma. Min meithal a kâp u le le bang pen le le tai in thei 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 le tai kâp thei, kâp khâk thei lo. Leitual a tal u le kithing ngian ma. Mi keng a man u bang khetna nei in. Sumpi tawtbawlna zo gen lo lo gen, gen zen lo ti dan deu leh, i et nga nga lei le chu hat te mai e ti hi. Thadou pau gen le lungna chim maw. Mui dek duk en, bang hung ti deu le hetlo ti chak kawm kawm ta hu kei en pei lo kei chu. Starring pa hung dawk hi ti le chu lungmuan um e lo hu, thanop um mai. Tuni le, ei u, i ginpau hi a bawl thei pa hi ti i hetchian nak ahi chun, Lazar suapite â ding ah chun kinepna zosia bei ta. A suapipau Lazar thi ta. Ni li nung ah a bawl thei pa, a he pa a hung kilang a. Ni li nung in le thina kipat in Lazar chu kaithaw in um kit ahi. Tunin i gin uh Pathian zia chu ahi ziakin lungthuai guai ding uh, hangsan hitiu. Bang ziak a i hangsan ding uh? A bawl thei pa nei hi ziak un. I ginpau chu a bawl thei pa hi ziakin, i ginpau hi a he pa hi ziakin i hangsan ding uh. Mihing a bawl theilo, a bawl thei mai mai te haw chung a bawl i kinga kai leh, bangkim bawl theitupa chung hi kinga ngam leu hin, hangsan hitin, i hangsanna kha i ginnau chu ding bet ding i hiu. Tu tingcha la sa dingin kisa hen lang, ei pui zel ding ahi ti Mary Vaiphei leh a lawite'n a sak uh kha, khualzin tuak ding helo in aw, hitin in ka chia zel a. Mangthai pai ding khawvel ah hin kintâk ding him a um puai maleh, Jesu'n ei tiam ziakin lungkham ding him ka nei puai. Thil bangkim a hiat zo ziakin a kiang lam zuan zel ing ka. Thil bang gual tuak ding himaleh, hiatlawk lo thil himaleh, lemguattu chu ka he chian hi, ei pui zel ding hi ka ti. Zia hi, thil bangkim tuak ding himaleh, ei pui zel ding hi. Hello. Tâk ding him a um puai, maleh Jesu ei tiam ziakin lungkham ding him ka nei puai. Thil bangkim a hiat nop ziakin a kiang lam zuan zel ing ka. Thil bang nuam nuam ding himaleh, hiat nop lo thil himaleh, lenguattu chu ka he chiang, ei pui seng ding ti ka hia. Suang man tam kotkhak lam zuan in, ni vâk lam ka zuan zel a, huai lungzimna tung sek maleh, ka puak hi kei ngai sâng sek. Gam ni tung ngailona ah chun, mittui zosia hul ta'n a, sumzimna kiang gam hoi ah chun, limna zing sawl a zang hi. Thil bang nuam nuam ding himaleh, hiat nop lo thil himaleh, lenguattu chu ka he chiang, ei pui seng ding ti ka hia. Zing lam ka zawt zing lai in, tâksak chang um sek maleh, hui maleh heisan lotu chun, ei heisan ngai pua'n a e. Ka chan tawh ka lampi zui in, tui lian in ei chum maleh, ka kiang ah um zing Lalpa chun, a thisan in ei hiam u. Thil bang nuam nuam ding himaleh, hiat nop lo thil himaleh, lenguattu chu ka he chiang, ei pui seng ding ti ka hia. Thil bang nuam nuam ding himaleh, hiat nop lo thil himaleh, lenguattu chu ka he chiang, ei pui seng ding ti ka hia. Lenguattu chu ka he chiang, ei pui seng ding ti ka hia. Lopina Pakai chang ta hen. Lemguattu hechian a, ei pui zel ding pa i hetchianna kai leh, hangsan tak ah ginna ding det thei zing ding i hiu ti he zing kawm in, hitichun ken le ka hun mumang zo ka kipâk e. Thugentu kipat in ginna ding det ding dan ngaithak zo ta, lungdam um ma ma ing a. Hun khâkna le thingpi latna khu Pa Vulthang, bial member hi ding ahi. Mipi Pathian chawihoikhawm khawm le nuam a, Lingsphai Vaisawte ma khan Pathian chawihoina la khat ei hung puipiak un lang. Pathian chawihoina la i sak zaw zaw le, hun khâkna leh thingpi latna Upa Vulthang, bial member, aman hun kilâk ngal dingin hiatsak ahi. Hukdampa hepina ka hi, hepina mak tak chu a hung hi ti la kha la sa khawm i tiu. La number 58na. Lamka chung Pastor Bial kumtuak khawmpi a 18 veina, tuni nangma chawlni thiangtho tak maite Lalpa, hung mang to in, ka hunteu doi tak a hung kimangcha to in, ka um thei ziak un, la min ka chawihoi in la kiang kipakthu ka hung gen uh ahi. Aw Lalpa ka Pathian uh, ka kikhop sung ua hin item chuam chuam la pawlsate um in, thugente um in, zia gualteu ka hung lei matpi a, la malsawmna tawh mang zo thei ka um ziak un a vêl in la kiang kipakthu ka hung gen ahi. Tu'hin hung kikhen ding ka hiu a, Lalpa, thingpi tuidumte le hung dawn ding ka hiu a, ka dawn dingteu haw leh ka taksau ka thisan uh â ding ah mal ei sawmpiak, ei thiangtho piak a mal ei sawmpiak dingin la malsawmna ka hung don ahi. Kumtuang a mangthai i hi zing lai a, ei hepi a, a chapa hung sawl a hung tandoktu i Pa Pathian leh a thisan man tam tak ah van khua leh tui leh thiampu ei siamtu i Lalpa Jesu Khrista kiang ah chun lopinate, chawihoinate, a kochuamte pat in khuksak in um zing hen lang, a hung kitna ding ngâk a um a kochuamte hâtna thak ah a na sêm zing thei dingin, a Thagau Thiangtho pawlna leh kaihuaina tu leh kumtuang in a kochuamte chung in bûk in um zing ta hen. Amen. Hello. Dan le thingpi dawn zaw tak le dak 1 tawh dak 2, dak 2 kâl hi prize hawmna leh pauchap khawmna um ding ahi. Prize hawmna hi bial YCOte'n ei mapui piak ding tin uh, pauchap khawmna hi bial WCOte'n ei mapui piak ding ahiu ti kihetsak a, pang tin chiat in kikoi hi. Tojo, কি হ'ল? Hey, don't go. dedicated for kids, especially for kids. That's all the pulpit, okay? It's a very, very sacred. It's a very holy place over there. You cannot step inside with your Mom, I want to fix this. I want to fix this bed.